Чӑваш Ен наци телекуравӗн «День перемен» кӑларӑмӗ ҫулсерен тӗнче шайӗнче иртекен «Свет миру дети» конкурсра хутшӑнать. Вӑл хальхинче Ярославль хулинче иртнӗ. Кӑҫал та пирӗн ҫамрӑк ӗҫтешсем унтан пушӑ алӑпа килмен. «День перемен» кӑларӑмра ачасем ашшӗ-амӑшӗпе вырӑнпа улшӑнаҫҫӗ. Аслисем тӗпренчӗкӗсен ӗҫ-хӗлне пурнӑҫлаҫҫӗ, кӗҫӗннисем вара ашшӗ-амӑшӗн ӗҫне кӳлӗнеҫҫӗ. Телекуравпа туслашас кӑмӑллӑ ҫамрӑксем ку проекта хӑйсем шухӑшласа кӑларнӑ. Кӑларӑма реалити-шоу жанрӗпе хатӗрлеҫҫӗ. Ӑна куракансем питӗ кӑмӑлланине палӑртмалла. Тӳресем ку кӑларӑма тата кӑсӑклӑрах тӑвасшӑн тӗрлӗ сӗнӳ пачӗҫ. Тӗслӗхрен, пӗчӗк камерӑсемпе усӑ курса сӑнарсене тӗрлӗ енлӗ ӳкерсе программӑна пуянлатма пулать тата ытти те. Наци телекуравӗн «День перемен» проектне пур енчен хакласа иккӗмӗш вырӑна тухнӑ ятпа саламларӗҫ.